sehari sebelum Ramadan beliau berpidato sebagaimana yang diriwayatkan oleh Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu. Salman seseorang yang berasal dari negeri Persia, seorang pangeran, karena ingin mencari kebenaran ditinggalkan kerajaan. Yang kala itu di negeri Persia mereka beragama Majusi, penyembah api. Salman ini memiliki kecerdasan kenapa orang di kerajaan ini berataan menyembah api, dan apinya dilayani saban hari, dijaga supaya jangan sampai pajah. Kada puas Salman dalam keadaan seperti itu, lalu ingin mencari kebenaran, ditinggalkan kerajaan. Padahal beliau adalah seorang pangeran, calon raja. An Salman Al-Farisi radhiyallahu ta'ala anhu qala khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi akhir yaumin min Sya'ban faqala. Ujar Salman, beliau menyebutkan telah berkhutbah kepada kami baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada akhir hari daripada bulan Sya'ban. Faqala, maka Nabi bersabda, ayyuhan nas qad adhallakum syahrun azimun syahrun mubarakun fihi lailatul qadri khairun min alfi syahr ja'alallahu ta'ala siyamahu fariidatan wa qiyama laylihi tatawwu'a man taqarraba fihi bi khaslatin min al-khairi kana kaman adda fariidatan fi masiwah wa man adda fariidatan fihi kana kaman adda sab'ina fariidatan fi masiwah wa huwa syahrus sabr wa sabru thawabuhu al-jannah وهو شهر المواساة وهو شهر يزداد فيه رزق المؤمن من فطر فيه صائما كان له عتق رقبة ومغفرة لذنوبه عتق رقبة مغفرة لذنوبه قلنا يا رسول الله ليس كلنا يجد ما يفطر به الصائم قال يعطي الله هذا الثواب من يفطر صائما على مذقة لبن أو شربة ماء أو تمرة ومن أشبع صائما كان له مغفرة لذنوبه وسقاه ربه من حوض شربة لا يظمأ بعدها أبدا وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء وهو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار ومن خفف عن مملوكه فيه أعتقه الله من النار واستقصروا فيه من 4 خصال خصلتين ترضون بهما ربكم خصلتين لا غنى لكم عنهما أما الخصلتان اللتان ترضون بهما ربكم فشهادة أن لا إله إلا الله وتستغفرونه وأما الخصلتان اللتان لا غنى لكم عنهما تسألون ربكم الجنة وتتعوذون به من النار ومنها قوله صلى الله عليه وسلم والله أعلم. Jadi Nabi bersabda, ayuhan nas, wahai manusia, qad adhallakum syahrun azimun, sungguh telah menunggimu oleh bulan yang begitu agungnya, bulan Ramadan yang kita ini berada di bulan yang suci ini. Mudah-mudahan Allah pun mensucikan hati kita sehingga kita bersemangat untuk menggawi ketaatan, karena bulan Ramadan ini bulan musimnya gairah kita itu luar biasa. Kemauan dan tekad kita untuk berbuat kebaikan lain pada hari-hari biasa. Karena pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, para syaitan dibelenggu, dan sama hawa nafsu kita pun ditawan oleh lapar dan dahaga. Syahrun mubarakun, bulan yang diberkahi, bulan yang penuh keberuntungan, bulan yang kebaikan melimpah ruah. Di bulan Ramadan ini di antaranya apa? Fihi lailatul qadri, pada bulan Ramadan ini ada satu malam yang diberi nama Lailatul Qadar. Khairun min alfi syahr, yang mana Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Ketaatan di dalamnya, kita menggawi taat di Lailatul Qadar alahan pada kita menggawi ketaatan 1000 bulan. Sebaliknya naudzubillah menggawi maksiat di Lailatul Qadar, kalau kebaikan dilipat ganda, kejahatan hati-hati waspada.
Semakin mulia hari, semakin kalau menggawe kejahatan dilipat ganda. Kayak di Makkah ba'mal ibadat situ luar biasa, berarti menggawe dosa pun luar biasa juga dosanya. Jadi kita waspada bulan Ramadan yang penuh berkah ini, mudah-mudahan kita terhindar daripada dosa. Banyak berbuat kebaikan. Fihi Lailatul Qadar. Padanya ada Lailatul Qadar khairun min alfi syahr, yang lebih baik daripada 1000 bulan. Dahulu ada seorang di Bani Israel keluar dari rumah membawa pedang berperang fisabilillah selama 1000 bulan. Mahibatnya ajar. Nah, orang bahari ada nang beribadat 500 tahun. Pol beribadat 500 tahun bagaimana di pulau. Tangisannya hanya sampai menumbuhkan pepohonan di pulau tadi. Luar biasa. Jadi melihat keadaan kayak itu, Nabi kita sedih umat-umat dahulu ibadatnya harat-harat dan umurnya panjang. Kita masuk surga itu modalnya apa? Dengan rahmat Allah Ta'ala, keimanan diberi di dada. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita sampai meninggal membawa iman. Kekalnya di dalam surga karena niat iman tadi. Seandainya kita hidup beluasan, kita beluasan beriman. Padahal umur kita mungkin 60, 70 tahun. Ajar Nabi kita amaru ummati baina sittin wa sab'in. Umur umatku 60, 70 tahun. Itu kadede kalau nang 60, 70 tahun tadi pol beribadat. Enggak ada. Kita palingan pol bulan puasa ini seharian puasa. Banyak baca Quran umpama, rajin sembahyang 5 waktu berjamaah, hadir pengajian segala macam. Sisanya masing-masing kita tahu seorang napa yang kita gawi. Guring haji jaka sehari 8 jam, berarti seharinya 24 jam. 8 jam itu sepertiga hari. Jaka umur kita 60, 20 tahun guring. 20 tahun guring. Jadi tingkatan surga itu dengan amal. Masuk surga rahmat Allah, kita diberi Allah iman. Kekal dalam surga karena kita niat beriman beluasan. Andai kita hidup seumuran, salawasan kada mati-matian. Tingkatan surga dengan amal. Aturan amun menghitung harga surga yang kada nilai tadi, umur 60 tahun nih, 60 tahun beribadat kada kau manahuri. Ganjarannya kekal abadi di akhirat. Sehari di akhirat kayak 1000 tahun di hari dunia. 1000 tahun kada kawa. Cuman rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala luar biasa. Kita nang beribadat satu mat, ganjaran pahalanya kekal abadi. Sebaliknya orang yang maksiat, orang yang kafir, kenapa kekal di neraka? Karena ini andai hidup beluasan pun salawasan kafir. Na'udzubillah. Makanya kita berdoa, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Mudah-mudahan kita meninggal membawa iman. Itu jadi umur 60 tahun manukari surga. Asa kada anu nih, kada sebanding orang yang beribadat 500 tahun aja. Di hari kiamat Nabi mengisahkan ada seorang Bani Israel yang ibadatnya 500 tahun. Ujar Allah Ta'ala, udkhulil jannata bi rahmati. Hamba kita masuk surga karena rahmatku. Perutis, ya Allah ulun beribadat 500 tahun. Ulun hendak masuk surga, ulun amal ulun aja kada perlu ulun rahmat pian. Aidin tuh kahajar Allah Ta'ala. Kada merasa kada penting mendapatkan rahmat Allah Ta'ala. Begitu kita bihitung bihitung tadi Allah Ta'ala rahmat. Dengan rahmat ini mungkin ibadat kita ada kurang, ada cedera. Kan rukun puasa berapa? Kan rukun puasa 2 aja deh. Pertama niatnya itu di malam hari. Amun niat nang kita malam pertama rajin kita niat sebulanan kalau itu sama ghadin an ada ifradhi syahri ramadhani hadis sanati lillahi ta'ala. Ramadhani hadis sanati kullihi, kayak itu misalnya lillahi ta'ala. Aku niat puasa esok hari daripada menunaikan fardu bulan Ramadan ini tahun sebulanan karena Allah Ta'ala. Kenapa jadi ulama disunatakan kita malam pertama berniat sebulanan, niat kebaikan dulu, mudah-mudahan umur kita panjang sampai sebulan. Andai kata hari ini misalnya meninggal, cuman ini berniat sebulanan, dapat pahala yang sebulanan tadi. Nya sudah berniat untuk sebulanan puasa. Itu untungnya. Niatul mar'i khairun min amalih. Niat seseorang lebih baik daripada gawiannya. Melihat orang berhaji, Allah dalam hati ini ulun kepingin juga hendak kaya sidin berhaji, anda ulun rajeki ada, ya Allah hendak kepingin benar saban tahun berhaji, dapat setiap tahun pahala haji. Nya berniat dalam hati. Amun dimuntung ulun amunnya ada duit berhaji, kada berhaji kan najar toh. Ada duitnya seorang itu jadi wajib istilahnya nih.
Adanya dalam hati beniat jakanya kasidin sugih hendak aya sidin rancak saben bulan ba umrah. Ulun jangan sugih ka hendak saben bulan jo ba umrah. Saben bulan pian dapat pahala umrah. Ada menurut orang kau membangun masjid sebulan, ya Allah jangan ulun sugih ka sidin kepingin membangun masjid sebulan. Pian dapat pahala membangun masjid sebulan. Kan itu hebatnya niat. Niat kita beriman, jadi amal kita nang sedikit kada kawa manahuri surga, tapi karena niat tadi situ Allah rahmat memandang niat. Betimbang menjar Allah hambaku timbang pak amal ikam nang 500 tahun tadi andalakan amal. Kadosah seikungan awak ikam sebiji mata ikam haji kita timbang, ternyata manahuri larangnya harga sebiji mata kada kawa lagi mana pali ibadat nang 500 tahun tadi kada kawa membayari sebiji mata. Apalagi 2 biji mata. Pian hakon lah. Kada bermata keduanya diberi duit 10 miliar. Misalnya. Atau alhamdulillah kita ini diberi Allah nikmat mata segala macam, nikmat bisa melihat. Hidup cukupan aja juga kayak orang. Hakon mana? Amunnya ada hakon duit 10 miliar lawan kau melihat. Amunnya ada. Tapi asal disuruh melihat itu nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa. Jadi kita beramal, samping beramal mudah-mudahan dapat rahmat Allah taala. Makanya bulan Ramadan ini awwaluhu rahmatun, 10 hari pertamanya rahmat. Inna rahmatallahi qaribun minal muslimin. Rahmat Allah itu dekat orang-orang yang berbuat baik, orang yang puasa, orang yang sembahyang 5 waktu berjamaah. Jadi puasa tadi kita menahan diri dari lapar dan dahaga. Pertama niat puasa di malam hari. Jadi disuruh malam pertama kita berniat sebulanan. Andai mungkin malam kedua kada bangun, tuh kalau mazhab Syafi'i wajib tiap malam berniat. Guru sidin Imam Malik, ujar Imam Malik mazhab Maliki kada perlu, pokoknya malam pertama aja berniat, malam berikutnya kada usah lagi berniat. Ujar Imam Malik. Ini belain antara guruan murid, cuman kada behulan, apa kamu ininya menantang peguruan kada. Ini masing-masing ijtihad. Oleh ulama kita umpati Imam Malik di malam pertama berniat sebulanan, andai kita kada tabangun dapat pahala menurut mazhab Maliki. Sah menurut mazhab Maliki, tapi kita mazhab Syafi'i tetap wajib mengqadha. Amun kada ingat berniat misalnya malam esok pas timbul kada ingat. Tapi insyaallah kita di negara ini ingat terus. Sebab Imam Mairit hajar rajin itu kecuali nyarahatan Imam Mairit mengantuk teguring atau kada 4 berjamaah. Kada ingat lagi. Besahur jam 2 berniat paraya kada sah puasanya. Berkat niat sebulanan tadi di situ barang dapat pahala menurut mazhab Imam Malik. Pengen bedakan Imam Malik sah puasa pian, cuman kita mazhab Syafi'i tetap baik. Jadi sah menurut Imam Malik mazhab kita kada mengusahakan pahalanya tetap dapat karena wajib mengqadha andai tertinggalnya. Tapi di hati-hati akan bang jangan kalau kita umbah maghrib langsung berniat kalau kuat ingat kena niat tuh di malam hari. Arti malam itu mulai maghrib sudah masuk malam sebelum azan subuh. Sampai sebelum azan subuh itu artinya malam. Jadi niat kita mudah-mudahan sebulan ini kita bisa beramal taat, dihindarkan oleh Allah Ta'ala daripada maksiat. Jadi sadih Nabi kita melihat umat ini umurnya handap, ibadatnya pulang kada kayak orang bahari. Ya Jibril kayak apa? Jibril umur umatku ini handap-handap umat bahari panjang-panjang 500 tahun beribadat, 1000 tahun berjihad, 1000 bulan. Kada kawa aja Jibril kada tahu aja. Sampai akhirnya turun inna anzalnahu fi lailatul qadar ayat. Di situ lalu gembira. Sungguhnya kami telah menurunkan Al-Qur'an di Lailatul Qadri. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar? Tahukah engkau wahai Nabi Muhammad ngapa ganang Lailatul Qadar itu? Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Allah mengatakan tahukah? Artinya ini luar biasa Allah menakuni tahulah hikam. Artinya nang baca anu ini benar tahu juga kah? Artinya kalau suatu tahukah berarti ini nang bepala benar kan? Apakah ada digilkan apa misalnya nih? Jadi Allah tahulah engkau Lailatul Qadar. Artinya kita kada tahu, cuman Allah nak madahkan bahwa ini penting benar. Nah, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Bagus benar. Lailatul Qadar, mudah-mudahan kita mendapatkan Lailatul Qadar. Kayak apa resepnya? Pokoknya amunnya kita kawa sembahyang maghrib lawan isya berjamaah itu mengambil bahagian daripada Lailatul Qadar, bahagian yang sempurna sebulanan pol. Jangan ketinggalan sembahyang maghrib isya berjamaah. Semua berjamaah ini 5 waktu jangan ketinggalan. Kada sekadar maghrib bisa, cuman yang maghrib bisa tadi pulang utamakan. Mudah-mudahan kita berjumpa Lailatul Qadar. Itu.
Ja'alallahu, jadi Lailatul Qadar ini kayak 1000 bulan, 1000 bulan itu 83 tahun 4 bulan, adalah sini berumur 83 tahun 4 bulan. Hanggar pian dapat Lailatul Qadar sekali kayak beribadat lebih baik daripada 83 tahun 4 bulan. Ja'alallahu ta'ala siyam fardhah, yang Allah jadikan puasa wajib. Puasa wajib bagi kita berataan. Puasa Ramadan baik bagi kita umat Nabi Muhammad ataupun umat sebelum kita. Cuman umat sebelum kita bahkan di awal diwajibkan puasa, malam pun kada boleh makan, kada boleh minum, buka stop sudah puasa. Menggauli bini kada boleh, laki bini berparak siang malam toh. Gelisah juga ya para sahabat, apalagi orang Arab makanannya daging hari-hari. Ini walaupun bahari kada dan auzubillah film porno segala macam kan, makan daging harat-harat. Kada kau berparak lawan bini. Misalnya nang bini pulang kada kau berparak lawan laki. Allah tahu. Ujar Allah, nah ini wajibnya sama kayak umat dahulu, cuman caranya belain umat dahulu pol amun nengaran puasa itu puasa pang siang malam kada boleh berparak bini, siang malam jangan makan. Ya berbuka misalnya stop sudah. Ada umat Nabi Muhammad kada mulai terbit fajar bertahan sampai tinggal matahari. Jadi puasa itu dua rukunnya. Pertama niat di malam hari sebelum azan subuh, sebelum fajar. Kedua menahan diri dari terbit fajar sampai tinggal matahari dari yang membatalkan baik makan, baik minum, baik berhubungan intim laki bini, baik memasukkan sesuatu benda ke dalam rongga yang berhubung ke mana nih, ke lambung kita. Ke rongga dalam nih, lubang ke dalam lubang yang berhubung ke rongga dalam, baik lewat hidung, lewat telinga, sebagian ada memadahan batal telinga itu nak anulis sebagian kada karena kada berhubung ya Allah alam tu, cuman baik kita kalau tambah mandi masukkan baju ke dalam telinga batal, masukkan besuntik juga batal lah. Besuntik itu amunnya beimpos di urat nih, urat ini langsung kita cucukkan langsung kontaknya sampai ke dalam rongga kita, batal. Kalau besuntiknya di bahu atau besuntiknya di burit misalnya itu kada batal. Kalau nanti utut, kalau di urat nih langsung sampai, apalagi impos itu makanan dimasukkan kada ubat lagi nya itu lihat. Jadi puasanya wajib bagi kita. Wa qiyamul laili tatawuan, dan ibadat malamnya baik itu tarawih, baik itu witir, baik sembahyang hajat, sembahyang tasbih, tahajud segala macam itu ibadah sunat atau membaca Quran ibadah sunat. Man taqarraba fihi, siapa mendekatkan diri pada bulan Ramadan ini bi khoslatin minal khair, dengan satu bahagian daripada kebaikan, kana kaman adda fardhatan fi masa, adalah inya seperti menggawi ibadah wajib pada selain Ramadan. Menggawi sembahyang sunat 2 rakaat kayak sembahyang wajib di luar Ramadan. Wa man adda fardhatan fihi, dan siapa menggawi satu ibadah wajib di bulan Ramadan, misalnya puasa, misalnya sembahyang subuh, kana adalah ya kaman adda seperti mengerjakan 70 fardhatan fi masiwah, kayak menggawi 70 ibadah wajib selain bulan Ramadan. 2 rakaat subuh kayak kita 70 kali bersubuh selain di bulan Ramadan. Amun gitu je ulun behimate sembahyang subuh bulan Ramadan 30 kali 70 berapa? Malaran kena sing itu ulun kada sembahyang lagi. Itu ini pahalanya aja, sembahyang tetap pahalanya dilipat ganda. Pahalanya dilipat ganda. Kalau pang kita mau tanya Allah taala kada. Artinya diberi bonus di bulan puasa ini, amun begawi hari ini bonusnya berlipat-lipat, ujar anune ujar bos. Cuman amunnya esok kada begawi diempihi. Artinya hari ini aja diberi bonus, karena hari lain tetap juga begawi normal. Kalau bang mau tanya Allah taala istilahnya waman adda, jadi orang yang mengerjakan ibadah wajib bulan Ramadan kayak menggawi ibadah wajib selain bulan Ramadan 70 kali. Dan makanya kalau tarawih hibat sampai menangis dalam sembahyang tarawih, ada lagi nah hibat apa? Sagayong pian menangis di bulan tarawih di bulan Ramadan ini karena tarawih khusyuk misalnya nih, menangis sampai sagayong banyu mata. Tengah hari pian kalanggar, tengah hari pian ke masjid sembahyang zuhur, keluar paloh setitik aja, kadosa halim boy baju bepaloh setitik aja, itu paloh nang setitik tadi mengalahkan sagayong banyu tangis sembahyang tarawih. Kenapa? Karena paloh kita keluar lantaran ibadah wajib. Satu ibadah wajib menyamai 70 ibadah wajib di luar Ramadan. Satu ibadah sunat kayak ibadah wajib aja nyara.
Jadi titik paloh nang keluar karena panas hari itu mengalahkan tangisan nang sageyong istilahnya nih lantaran khusyuk sembahyang tarawih sunat. Jadi jangan sampai memalahkan nang sunat nang wajib ketinggalan. Nggih. Makanya itu almarhum Guru Qasim di kandangan di Pisangan Kasidin di mana? Jadi sini nang wajimah ini nang mana ada ketinggalan ibadah wajib kadu sagin dulu betarawih, para aja dulu betarawih. Apa mengqadha aja dulu sidin. Jadi masing-masing ada nang mengqadha ada nang 4. Kalau guru kami di Hadramaut tuh ada dulu bekas tentara sidin. Lagi jadi tentara itu kan kada tahu disumbahyang apa-apa. Kuitan menyuruh kada akon terbuka hati sidin mau menuntut ilmu sampai kami bulik itu sidin kalau orang azan menyunat orang menyunat sidin sembahyang wajib toh. Mengqadha zuhur ka mengqadha asar kah? Karena orang sembahyang tarawih sini mengqadha. 4 juga Imam salam 2 rakaat, Senin menambahi 3 rakaat berarti maghrib, Senin menambah lagi 2 rakaat berarti isya. Subuh bang kada berkunut kau ya kunut handap juga. Misalnya nih, saking anunya padahal orang nang ketinggalan ibadah wajib kayak sembahyang basang haja itu kada kawa kada boleh bersantai-santai. Seluruh waktunya diisi untuk ibadat kecuali bagi untuk mencari nafkah, makan, minum, guring. Nang lain-lain santai main HP menonton segala macam kada kau lagi sudah. Itu pol harus mengqadha. Cuman ada pendapat Imam Habib Abdul bin Haddad artinya Islam kada keras benar pak istilahnya nih. Kada keras itu pendapat yang kuat. Artinya asal niat kita hendak bertobat dan niat kita hendak mengqadha manahur yang ketinggalan hanya diberi peluang ada waktu kosong kita qadha kita gawi. Gitu deh. Wa huwa syahrul sabar dan bulan puasa ini bulan sabar kita seharian sabar bebinian tengah malam jam 2 sudah bangun bemasak nang laki masih mengaruh misalnya sabar nggih manggerak perang nang laki menguliat sabar sabar jeung nang laki bangun esok pacang begawi tahan juga ka esok begawi misalnya nih ini sabar wa sabru thawabul jannah dan sabar itu pahalanya surga pahala sabar nggih. Wa huwa syahrul muasah dan bulan Ramadan bulan bertulungan saling tolong menolong antara sama kita bantu membantu antara sama kita ada di rumah orang nang pina kekurangan sidin ya kita atari kurma ya kita atari minuman nang apa misalnya nih sebagai pembukaan saya membantu memberi keringanan wa huwa syahrun yazdadu fihi rizqul mu'min dan bulan Ramadan ini bulan bertambah padanya rezeki orang mukmin. Jadi asal pian orang mukmin yakin kalau pang kayak apakah bulan puasa ini kawajo kah ini kawajo yakin nih ditambah Allah rezeki orang mukmin di bulan puasa ini dilebihkan oleh Allah kalau pang bingung kayak apa jadi yakin rezeki asal kita beriman ada iman yakin rezeki bertambah di bulan Ramadan ini man fattara fihi shaiman siapa membukakan pada bulan Ramadan orang puasa kana lahu itqar qabatin adalah baginya nih pahala membukakan tadi. Itu seperti memerdekakan budak wa maghfiratan lidzunubi dan adalah ampunan bagi dosa-dosanya sebagai ampunan kita dosa betuyuk kada hitungan berkat membukakan dapat ampunan dan pembebasan diri seperti membebaskan seorang budak memerdekakan budak kita bisi budak menukar budak berapa anggaplah misalnya 50 juta tajulunglah kita nih bersedekah 50 juta tapi kita membukakan orang yang puasa seikong aja alahan pada kita nukar budak ini manusia diperjualbelikan apalagi dari keturunan Nabi Ismail maginya larang nilainya ada 600-an juta seikong manusia bahari alhamdulillah wah ini kada ada lagi budak bahari rami benar budak. Namun budak ini untungnya jangan lalakian bisi budak bebinian boleh kayak laki bini juga kalau kawin boleh sampai 4 kalau budak pian 1000 ikong boleh digilir istilahnya wah ini kan didedegi perbudakan gitu lalu qala mana tadi qulna berkata para sahabat ini kan pahala membukakan orang puasa kayak memerdekakan seekong budak kayak dan dapat ampunan dosa para sahabat kepingin tapi orang di zaman Nabi bilang rata-rata kalau dihitung lawan jari nang sugih-sugih ada nang 2-3 hari kada makan di zaman Nabi
kepingin hendak mendapatkan pahala ini, qulna kami kata ya Rasulullah laisa quluna yajidu man yufatir bi shaima. Kada beratan kami berisi barang na iya kau membukakan dengannya orang puasa. Kami kada sugih beratan dan kepingin ya Rasulullah kau manggawi nang kayo ujar sampean tadi kayak apa caranya? Qala Nabi kita bersabdahan untuk jadi sahabat bertakon. Akhirnya Nabi memberi solusi. Nabi kita yu'tillahu hadza thawaba, Allah berikan pahala ini man yufattiru shaiman, orang yang membukakan orang puasa ala mazqati labanin, walaupun setigukan banyu susu. Setigukan nih bola secangkir, memberi orang setigukan haja minum berbuka puasa. Setigukan kadosa secangkir. Ini dapat pahala nang tadi Nabi kita. Aw syarbata ma'in, atau setigukan banyu putih barang apa lagi nu kadakan secangkir aqua atau sadus. Musilain merek Aqua, merek apa? Itu merek Aqua itu kan orang Perancis. Au tamaratnya itu sebiji kurma. Apalagi nukarakan kurma pulang. Kurma nang kayu jukong kah? Atau kurma nang bakutakan. Sebiji kurma aja itu pahalanya genal. Apalagi sekota memberi si acil misalnya, walaupun kalori kita marina kita di sana kita berbuka sekalorian berapa sekalorian sekong sebiji ini kulirnya bagusnya sebiji 3 biji semakin banyak bagus makan kurma. Cuman kadang-kadang kita kurma sakibitan aja ginjer. Pina kulir benar makan kurma padahal Nabi ketujuh kurma. Rasanya kada nyaman, tak nyaman karena larang. Nyaman tuh istilahnya nih. Kan ada kurma nang misalnya harga berapa sukari kurma kerajaan itu jar larang. Cuman artinya ini pandanglah kita makan kurma ini makanan yang pernah dimakan Nabi kada pernah makan pintol. Amun daging katanya pintol kada pernah. Jadi kita makan apa yang pernah dimakan Nabi. Itu kan sunnah. Waman ashba'a sha'iman, dan siapa menganyangakan orang puasa kana lahu maghfiratan dzunubi, adalah ampunan bagi dosanya. Bahkan pahala orang membuka akan dapat pahala sidin nang berbuka tadi. Nang berbuka. Nang berbuka ini pula enggak ada berkurang pahalanya, tetap aja amun berkurang hakon berbuka di rumah. Sehendak memilih. Pahala kita tetap dapat, orang nang bukaan pol dapat pahala, tapi syaratnya sidinnya puasa pang juga, amun enggak ada puasa. Kada juga lehnya harta nang halal, ikhlas. Waktunya waktu pas berbuka nggih. Ini mengumpulkan orang 30 ikong. Maka diundang nang sugih-sugihnya haji pulang. Nyebus. Jadi nyebus ini tahu lah aku mengundang benih kami kekawanan. Kenapa membukakan puasa? Tuan guru berkisah siapa membukakan orang berpuasa, membukakan seikong dapat pahala seikong puasa. Jadi kumpulkan benih kami 30 berbuka di rumahku 30, malaran aku 30 hari kada puasa. Ini bisa matematika. Jangan kawan kami gin kada puasaan juga padahal pas kita nggak ada puasa membunguli Allah Taala tak dulu Tuhan membunguli. Artinya kita ambil kesempatan kebaikan dari Allah Taala, ibadah tetap kita berhemat menggawi. Puasa tetap digawi dan namanya kawa tadi membukakan orang mohon kada kawa ya memberi makan orang walaupun sebiji kurma. Itu kadakan saparapat orang sarumahan tadi berbuka berapa pahalanya. Wasaqahu manan tadi nih. Wasaqahu rabbuhu, dan Allah akan memberinya minum min haudi dari talaga Quran yang membukakan orang puasa nih, menganyangakan sampai kanyang bang nih. Kalau tadi kada kanyang tetap dapat pahalanya. Ini sampai kanyang pulang. Nggih, dapat ampunan dosa dan kaina Allah memberinya minum dari talaga Nabi. Benar-benar kita berdataan minum dari talaga Nabi. Di padang mahsyarnya sebelum masuk ke dalam surga haus, amun kau minum dari talaga Nabi, andai pun ke dalam neraka kada dibakar oleh api neraka. Berkat minum dari talaga Nabi kita kada kepanasan. Jadi banyu nang dari talaga Nabi ini jadi binting seseorang juga daripada panasnya bara neraka bara neraka. Mudah-mudahan kau minum dari talaga Nabi kita. Ini membukakan sekong haji sampai kanyang sepiring, berarti matahari sidin matahari lawan gangan-gangannya, lawan anunya sepiring gin. Matahari misalnya nih, kawa menganyakan orang nang puasa, ini kawa kayaknya minum dari talaga Nabi. La yazmau ba'daha abada. Selama-lamanya mbah minum tadi kada pajang haus lagi. Kada pajang haus lagi. Wa kana lahu, dan ada baginya mislu ajrihi, seumpama pahala orang nang puasa min ghairi yang kusa, tanpa berkurang min ajrihi syai'an daripada pahala orang puasa tadi sedikit juga pun. Wa huwa syahrun awwalu rahmah, dan bulan puasa 10 hari pertamanya rahmat.
Ini kan rahmat 10 hari pertama. Wa wasatuhu maghfirah, dan 10 hari kedua ampunan. Wa akhiruhu, dan 10 hari ketiga itqun minan nar. Wa man khaffafa an mamlukihi, dan siapa memberi keringanan daripada budaknya, orang dimilikinya fihi pada bulan puasa ini. Jadi kita bisa upahan biasa saben hari pol mulai jam 7 sampai jam 5. Ayo bulan puasa ini misalnya setengah hari gin tetap gaji misalnya. Inggih dikurangi. A'taqahullah minan nar, niscaya Allah memerdekakannya dari neraka. Fastaghfiru fihi min arba'ati khisalin, maka perbanyaklah oleh kamu Nabi pada bulan puasa daripada 4 perkara. Qasulataini turuduna bihi rabbakum, ada 2 perkara nang kalau kita manggawi turuduna bihi rabbakum, membuat ridha kamu semua ini dengan kedua perkara tadi kan Tuhan kamu. Wa qasulataini, dan 2 perkara la ghina lakum anhuma, yang kamu tidak terkaya darinya. Kamu perlu benar nang 2 perkara tadi. Amal qasalatani latani turduna bihi rabbakum, adapun 2 perkara yang membuat ridha Tuhan kamu dengan kedua perkara tadi. Pertama apa? Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Wa tastaghfirun, hadam istighfar, astaghfirullah. Hendak dijamak nastaghfirullah lan orang banyak. Wa amal qasalatani latani la ghina lakum anhuma, dan adapun 2 perkara yang tiada terkaya kamu dari 2 perkara ini, disuruh Nabi membanyaki. Tas'aluna rabbakumul jannah, kamu memohon kepada Tuhan kamu surga. Nas'alukal jannata wa tata'awwadzuna bihi minan nar, dan kamu berlindung tata'awwadzuna bihi minan nar dengannya, dengan Tuhan kamu dari neraka. Wa na'udzubika minan nar. Disuruh berbanyak, arti berbanyak ini dalam setiap waktu kosong. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah mensorangan nih, as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Amun berjamak waktu kami di dalam waktu lo asyhadunya itu mufrad haji, asyhadu an la ilaha illallah. Jadi istighfarnya hanya nastaghfirullah, nas'alukal jannah wa na'udzubika minan nar. Cuman hanya mendengar di jamak berataan bisa. Nasyhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'alukal jannah wa na'udzubika minan nar. Hanya tambahna Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anna atau fa'fu anni. Ini bagus. Disuruh membanyaki. Paling kada umbah sembahyang 5 waktu, umbah sembahyang tarawih, umbah sembahyang witir misalnya. Supaya banyak. Kalau di sana umbah pengajian baca pulang, umbah mengaji baca juga. Disuruh berbanyak tadi. Nabi kesempatan bulan ini disuruh membanyaki. Ini doanya ini di luar bulan Ramadan bisa dibaca, cuman lebih lagi di bulan Ramadan disuruh Nabi membanyaki. Ini mudah-mudahan kita bisa mengamalkan, dan Allah panjangkan umur kita, sehatkan badan kita, ampuni dosa kita, buka mata hati kita untuk banyak beramal taat, banyak beribadah. Kita buka mata hati kita supaya mudah-mudahan sebulanan puasa kita tunai, sebulanan ibadah 5 waktu kita bisa berjamaah, sebulanan kalau kita menggawi qabliyah ba'diyah, sebulanan mata kita terjaga, telinga kita terjaga, mulut kita terjaga, tangan kita terjaga, badan kita terjaga, hati kita terjaga, perut kita terjaga daripada hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita dapat husnul khatimah, dan mudah Allah luaskan rezeki kita yang halal, diberkahi, diampuni dosa kita, dikabulkan segala hajat kita, dan mudah-mudahan Allah taala menjadikan keluarga kita sakinah mawaddah warahmah, anak kita dijaga, dipelihara, dijaga anak yang saleh, penyakit menyenangkan hati, berbakti, dipanjangkan umur dalam dalam afiat. Harapan kita sebagaimana kita berkumpul sekarang ini, kelak kita dikumpulkan dalam surganya Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita bisa masuk dari satu pintu yang agung, babur rayyan, pintu yang kada dimasuki ke dalam surga melainkan oleh orang-orang yang puasa. Mudah-mudahan kita gulung di kiau manang puasa masukkan, tak buka pintu rayyan tadi memasukkan, ditutup nang lainnya kada kawa. Itu hebatnya. Kita memohon kebaikan dunia akhirat, mudah-mudahan kita dapat ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Asyhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا ya Karim. Minta ridha kepada sambian berata atas segala hal-hal yang kurang berkenan. Wa ila hadratin Nabi Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Amin ya Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shaghira wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wa minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi wa aftah lana 'afwal ilmi wa zayyinna bil akhlaqil hasanah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ghanina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi akrimna bit taqwa jamilna bil afiyah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa minkum taqabbal ya Allah.